Wel, wy'n rhedeg o un cylch i'r gylch arall fan hyn, o un adran i'r llall ynghylch y Gwartheg, a mae yna gystadlu penny gamp yma. Y Gwartheg gorau dwi wedi gweld yn y sioe ers 10 mlynedd a mwy, a Glyn Howardson o Nant Glyndimbych, fydde ti'n cytuno fo hynna ar draws yr adrannau i gyd. Mae'r niferoedd ar ei fyny, a'r safon yn anhygoel. Yndi, mae'n job. Allwch chi'n curo sioe bron hila am y safon o'r Gwartheg. Mae'n anhygoel. Mae'n os ysbiad ar y dosbarth yma, mae'n dosbarth cry ofnadwy. Ie, nôl gyda'r Gwartheg Limousin i ni nawr. Heffrod o bosib bydden ni'n disgwyl bod y rhan fwyaf ohonyn nhw yn cario llo. Bysa, sych chi fel o ran i'r oed yn wan. Bysa, sych chi fel o ran yr oed yma, mae'n power yma'n does ydyn. Mae'n wartheg o safon o fyma. I ni'n gweld y beirniad Chris Penny o Gwernyrchain Powys yn wr profiadol yn gwybod i stwff dim dwywaith am hynny, ac yr Heffer fach yma'r un gyntaf mae'n edrych arno 387. Bart yn arwen yn dangos ar ran Sarah Jackson. Beth am yr Heffer yma te? Sbiwch y power yn ni ar top sy'n ar ni'n de. Na, mae hwnna'n gyfol ond ydi wedyn. Mae'n cerdded yn dda, mae'n cerdded yn rhwydd. Dal i ffen yn dangos un yn y dda, yn dywi? A'r clisio na lugs maen nhw'n gael o'n de, mae'n dangos i hun y dda, yn dydi. Ond mae da ti fachan dan i dangos i. Profiadol, y daith. Mae'n hen goes ar y job, yn dydi. Ydy. Mae hwnna'n Heffer. Dyna chi lid da honni fyna nawr yn dyfed sefyll. Wrth i ni weld yr Heffer nesaf. 388 yw hon, y teulu Jones, Sherry Virginia. Mae hein yn wastad dangos safon uchel o Gwartheg. Ond falle'n colli chydig bach mlaen at yr ysgwydd o ran y top o bosib. Yndi, ddim gymaint o pŵar ar un gyntaf na gweis, ond Dal yn Heffer o safon. Yndi, chwarter ôl dda gen i'n does, mae'n sefyll y dda fan yma. Ydi. Mae Chris Penny'r beirniad, mae wedi bod yn slic iawn yn ei waith heddi. Yndi. Mae'n gwybod beth mae'n asio, yndi, wedyn. Pan mae gennych chi beirniad preifatiol fath o fo, diolch yn hir yn mynd trwy waith. A mae'n ei gwaniaeth pan mae da ti rwy'n yn beirniadu sydd wedi arfer a dangos hefyd. Yndi. Mae e'n gwybod bod pobl yn eisiau aros yn rhy hir efo'i Gwartheg. Yndi, yn union. O dan y tywydd yma hefyd ar y modau. Yndi. Mae e'n ymwybodol o hynny bod angen, felly. Yndi, mae'n rhaid straen ar y Gwartheg. Yndi, mae yn, yndi. Ac yr Heffer nesaf, yn mynd i ddod i fyny ato fe. Chi top da i hon unwaith eto. Chwarter ôl na, yndi. Winfield Park dim oedd yn nesaf yn dod i fyny. 389, Jenkinson, Winfield Park, Dani. Fer Dani hyd yn oed yw enw hon. Dyma chi Heffer o steil yn ni, power yn dos. Beth am y ffordd maen nhw'n cerdded, mae hynny'n hynod o bwysig i'n Heffer ifanc ma'n dwi hefyd. Fe Chris fydd o'n watcho'r ffordd nhw'n efo'i coesau nhw felly. Mae'n bwysig iawn cael ni fan, cos mae ydych chi'n magu o hein, magu teirw, a mae rhaid i'r teirw allan o'n fod yn cerdded y rhwydd. Rhain wrth gwrs i'ch atgoffa chi'n Heffrod wedi geni rhwng y cyntaf Awst 2023 a Mehefin 2024. Felly maen nhw'n Heffrod fydd yn lloi am y tro cyntaf, sy'n ni'n meddwl bod bob un ohonyn nhw, mae siŵr fel wedi sy'n gynharach yn cario llo. Yndi, sy'ch chi fel bod nhw'n bysa. O edrych ar ei maint nhw, ynddo fe? Bysa. Ond mae hon yn Heffer, blws ofnadw. Mae'n llawn yn dydi, Mae yn llawn. 7 Heffer yn y dosbarth i gyd, felly tipyn o waith mynd yn y dosbarth yma, felly dewch nôl ato ni am y canlyniad yn y man. Chris Penny wedi bod yn beirniadu'r dosbarth yma i'r Heffrod ifanc sydd yn cario llo mewn llo i ni'n tybio ac i ni'n credu bod y rhan fwyaf ohonyn nhw yn cario llo ac am ddosbarth. Mae yna 7 o Heffrod eithriadol yma o'n blaenau ni. A Glyn Howardson o Nant Glyndimbych gyda fi o hyd bobl bach. Mae wedi gwneud gwaith da Chris yn hon. Yndi, mae'n Heffrod o'r safon does. Dwi'n meddwl, oedd un hyn di pigo'r Heffer sydd wedi cael ei sefyll yn ail, ond wrach fe bach yn ysgam o ran ar nifel, ond mae'r Heffer gyntaf yn eithriadol yn dydi. Teulu Jenkinson, Winfield Park, Verdani, ac yn enw adnabyddus Winfield Park yn nhw yn y meysydd, yn y cylchoedd Limousin. Ond hon sydd yn yr ail safle wedyn, ar hyn o bryd, ynddo fe? Heffer Melanie Alford, hwnna'n Heffer drws. Ond dyna ni'r Heffer sydd yn y safle cynta. A dwi'n meddwl bydd Chris yn newid i feddwl na Na, chdi, mae'n cadw i'w... Unwaith mae wedi gosod ond diolch yn newid na wedyn dwi'n meddwl na chdi. Dwi ddim yn nabod y gŵr bonheddig sydd yn arwen yr Heffer yna, 389. Ond mae fe'n ei gwaith da. Yndi, a Stockman Jenkins yn stion da wedyn. Sy'n dal i... Mae o'n nabod i waith yn dda. Dach chi'n edrych, mae hi'n dangos un anfyd y dda yn dwi, ti'n mo?
Oedd hi'n gwylio'r beirniad Yndi, hefyd, yn yndi. War y teg iddi. Edi, Dyna, mae'n wedyn edrych wedi at penderfyniad. Stewardiad. Wel, llongyfarchiadau mowr iawn felly i'r Jenkinsons wedi mynd â hi yn y dosbarth yma. Dosbarth arbennig iawn, Glyn. Arbennig iawn, yndi. Heffrodd werth i gweld. A wedi cael modd i fyw. Yndi. Spot on.